Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan, inta ibasa ti Juan, Kapitulo 3, versikulo 36. Ti siya sino man amamati iti anak, maaddaan iti biag nga agnanayon. Siya sino man adi agtulnog iti anak, di nanto maragpat ti biag, no di kat agtalinaad kankwana ti pannusa ti Dios. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Inyo tangdakmanan iti kantina? Anya klase kayo nga ama? Day talag barbar takter aramidin nyo. Di nagungta na si Kadiling. Awan kay aldaw mo tasaan kayo ang nakainom? Sumartinggan. Makauma kayo nalakay. Anya manon ayad ay tapag-apaan nyo nga agam Ni tatang nabayag mo't gaya man ngay nyutang nakitiarak di ta kantina. Nagadun ti bayadak. Ayawanan kay tibay na madaw. Apay ngay nga aramidom day ta. Sumarting kayo man yagi na. Ay, agoray ka ba? Apay nanang, anya ti aramidom. Talaga pang panguran ka. Tatno awanan ti sakit ti ulo day. Nanang, di yung pang-uron ni tatang. Ibabayo day tay gamyaw. Di naklap kandilya. Idi pa'y na puro konsolisyon. Ti papa ay to'y amayaw. Ay na, Fermin. Ingka man kitaan dita ka aruba? Agap-apatan sa manan nga agpapamilya. Anya? Ingka kitaan, darasam, tagpukpukaw ni Diling. Sige, inakon. Sumardang kayo. Anya ti mapaspasamak dito. Bakit kayo? Imayan ni Sir Ditoy. Ay, sir. Agpukpukaw kayo ngamin. Aribungbungan da kayo manan dagiti ka aruba. Pasensya kayo, sir. Pulay, sir. Saludo akin ka. Sir, saludo. Huwag amin, sir. Nabartag man ito'y asawa. Inyutang nak ngamin ijay tersena, sir. Iso na kaungutak. Mala, bayan niyo ang makaturog ni tata. Tapno mausawan. Agsasarita kayon to inton mausawan. Makaumamot ngaminan. Kanayon ang nabartag ni tatang. Saan anasaya at ti agpapamilya nga aga-apa? Respet yun niyo titunggal maysa. Taday tatirumbang. Uwan, sir. Sapay ko ma, tasaanan ang maulit pa'y daytoy. Tani, namin ado kayon ang naibarangay. Uwan, sir. Anya manan nga'y tinagaapaan, Dan? Ay, nabartak manon jay lakay Na yan. Inaldaw da nga agaapa. Isuda tiriribok dito'y barangay tayo. Anya launay ay ati pag-aapaan da? Ay, sapay ko ma, taurnusan dan ti bagbagida. Kaano lang iti tiniliw yun ni Pedring? Idi ka ni kadwang aldaw. Kasano, natiliwan may nga agsugsugal. Kat amuda lang arudan ama diti sugal. Si kalaang ti kabutang data pulis ka. Saan da nga ikan kano dagiti tanod ang mga nawa kadakwada? Nay, apay dagito'y nagado a grocery dito'y kusina, Dilang. Saan kayo nagdamag pa'y, nanang? Saan mat nga umanay jay sweldaw tapno makagatang ka iti kastoy ka daw. Kaya't kung arod ang makaraman kayo mat ka ni tatang itinaimas, tanagado ti reklamo yu abaybay anda kayo anaganak mi. Ay mas daawak lang amin anak ko. Ada ginatang ko di taalitsyon manok. Ayaban yun ni tatang ka ni Manong Pedring, tamangan kayon. Nangalaam nga iti kwartam. Di kayo nagdamag pa'y. Mangan kayo kit din. Ay, agat arak ka manan. Naginom ka manan. Di na manunongtan. Italang mo't ang mga anak itinasayat. Ay, saus di mo ibusan day talityon at ay batyan ta ni Pedray. Napananaya. Napan man nagsugalan. Mga bagmait ngam, di nakmat pabaratuan na pulos. Nay,
At dandag iti kukumaray. Ay darasag ti mga tamapanak man makichismis. Ay, kaya't ko pa'y tagdigaws. Gagdigos ka, apay. Masapul nga ibagam kanyak. Pisang-pisang ti short pan ka. Di mo pa'y madaay. Ay katsikan at imang daay. Apay nga ibagam pay la kanyak. Ay, mapanak man lang ang aginom. Mala, aramidom ti kayat mau. Nangabak kamot gayam iti sugal, Nangibagakan ka? nadamag ko kadagiti ka aruba. Tila madamdamag mo. Ikanak mo't ay, tinangabakam. Nangabaka kayamat. Ay na, namin adukan ang nangabak. Di nakpainikan mo't apulos. Sumardang kan. Anya ti masida. Day tala ti pagalistuam. Di ka pa'y gumatang mo't iti bagas. Saan ka man asuman na odita? Mapisina kon. Inak manganan. Ay tulungan dakman, sir. Apay ka di, nana. Impabarangay dakmanan. Anya? Kunada asyak ka no tinangiwarwaras ijay chismis anasikugan ye balasang nila kay Satur di tadaya. Kat no kaano laang idi impabarangay da ka. Ay, inaldawak san di ta barangay, sir. Huwag nga rod, nana. Awan man tinwarwaras ko akas ta adamag. Timbagak lang kat nakitaray saan anasikugan. Tinasayaat, nana. Sumango ka ijay barangay. Kat ipalawag mo kadakwada. Kasta ka dahi, sir. Ti kasayaatan nga aramiden yo, nana. Likli ka mo, ti mapan makiinistorya. Ay, uwan, sir. Pakaalaam laang day ta itiriri, nana. Makipinungutak ano ipilit dati kayat da, sir. Saan akastaan, nana? Maditi kastang aramidem. Ay, nairwa ba kaun? Kat no amin at chismusa dito lugar tayaw, kat nakaapa kaun. Day ta tinaskan aliklikan yo, nana. Rumbeng nga aggagayam kayo. Saan kit di nga agaapa? Ay na, amuyo, sir. Si kalang ti pakangkangagak itinasasaya at abalikas. Nana. Anya nga tano sumurot kayo kada kami. Tamapan kayo mat makimisa. Jak masangaw, sir. Apay asaan, nana. Adotar aramidat iti Domingaw. Nana, rumbeng ang makimisa tayo. Tapno makangag tayo iti sasao ti Diyos. Ay, awisam tulangan ni Dileng, sir. Kasano ang mapanak kay ijay? Kat no mapanak, uy-uyawandak tumalang dagiti tataw. Anya? Nga maen awan isuot ko anangina, kan barbaro abadaw, sir. Kitam day to'y chinilas ka. Dinait ko laang day tatapno at daw, sir. Di kayo mabaeng. Bakbakatan kayo. Naibarangay kayo manon. Siyak manan jakim basaul. Uray jak mat inaramay. Inaldaw kayong tumot ngamin ang mapan makichismismis. Ay, tanyangay ko mati aramidat dito'y balay. Di asikaswan nyo ni tatang. Ay, saus laklakayan day jayan. Asikaswag pa'y laang. Apay ubay. Di ilutuan nyo iti kanan na. Daitan nyo dagiti napisang abado na. Ay, jak kayat. Imbag kumamat numangtad iti kwarta. Ha? Idi pa'y atak-takawan nak di amayaw. Anya? Iso ti mangal ala iti duldulin ko a kwarta. Iso ti pag-inom na. Ay. Dileng, anda si Mardeng alugan ti pulis ti tasangwanan ti balay. Nanang, ibaga yung awanak. Ha? Papanam, basta, ibaga yung awanak. Amom ka di, no apay nga adda ka ita dito'y police station. Awan mat basol ko, sir. Imay nagreklamo dito'y station, di paglablaba am abak ng apamilya ijay ili. Mapukpukaw ka no, jay diamante asingsingda. Sir. Awan ka no ti sabali ang mangala iti dayjay. Tasikalaang mat, ti palubusan da nga umunag iti balay da. Awan tinalalak, sir. Agpudno ka kuma. Ay, awan, sir. Apay kumasyak na iti pabasulan da. Amom Delia, natuntun mi jay singsing ijay nang isaldaam. Adto'y ti pamanaknak, nga insaldam kadakwada jay singsing. Isuasaan kan nga agulbud pay. Apay ana iturad mo nga agaramid iti kasjay. Sir. Amom Delia, dakas ti agtakaw.
Amom dayta. Uray kasano karigat ti biyag. Saan arumbang nga agtakaw ka? Kaya't ko lang, mata makagatang ak itinaimas as idaan datatang kananang ko, sir. Ay, Ibaludak ka di, sir. Kasanon ngay dagiti naganak ko no may baludak. Asino ti gumatang iti kananda. Pakawanan naklangan, sir. saan asyak ti nakabasulam? Isuasaan asyak ti pagkidawam iti pamakawan. Mababainak, sir. Tinapatag. Saan mo nga ulitin pa? Saan kan nga agtakaw? Nabartak ka manan, tatang. Di nagbugkawan na si Kadilang. Jack may nabayadan dyan inutang yung arak di ta kantina. Nagmayat to, may naginam. Dilaing, ang ni Sir di taruan. Kaya't nakakanwa makasarita. Apay ka numanan. Adaman nga tan basol ko. Si Kaman. Ay no, madandanagan nak. Tunggal umumay di balay ni sir. Automatic na ti washing machine me, diling. Isurok laang kan kano kasano nga usaran. Ay, uwan man manang. Talagang namin nga Jack amo ti agusar iti di kuryente. Diyan ngamin pakilablabaak. Agrigrigat nga gel-gel-gel. Nalakalaang. Uwan gaya manang. Apay nga inaladak aglinis diti balay yo. Kaya't da ka nga ikan iti gundaway kinimanong mo. Mamati kami, akabaulam ti agbalbaliw. Kasta ka di, manang. Wondiling, agtalak kami ken ka. Nagmayat mo tan adeng ganda kita nga imbagam, manang. Adu ti makan ijeref Mga lakalat ta. Numalpas mo ti trabahom, agbuya ka iti TV. Kasano ay apaandaron day tadakkel at TV yung manang. At the remote control na dayta. Ipakitak kan kano kasano nga usaran. Papanam, nakasukat ka mat. Sumurotak ka da sir amakimisa. Katawaan da ka lang di simbaan. Oray man, padasan da kakatawaan. Taipulong ko idakan ni sir. Agure ka man. Ginatang mo day ta kabarbaro abadom? Intad ni manang daytoy. Nagsisingpet da kanyak. Iso nga agsingsing petak meten. Oh, anya, diling. Mayat ti makimisa? Uwan sir, mayat gayam ti agdengag iti misa. Uray akla na bang aran. Awisem tumutan ada tatang kananang mo. Awisem tumat ni Pedring. Piluso po damat. Nang runa ni manong ko. Sige, padasan tayong tuman nga ro ti ag-Bible study iji balayo. Ay, uwan manang. Umay kayon to iji balay. Awisem tayon tupay dagiti kaaruba tayo. Ne, saan kang agbarbartag tatang? Ada Bible study dito balayin ton madamdama. Anya? Umay da sir, kanimanang Belen. Inawis ko pa'y dagiti daduma akaaruba. Ninanang mo ay. Pagsagsaga na ak nga rod iti merienda pagsasangwan tayo. Ay, saan nga ta kababain? Apay ko maakababain. Ay, mapan ko pa'y ayaban ni Manong Pedreng di ta pagsusugalanda. Nagkunakan ka nga umayak maki... anya jay bagbagamon? Bible study. Ijay balay. Ni sir ti mga ayabkan ka. Ni Sir Pules. Katuan mat. Ay, Mapantan umunakan. Ay, saan? Sumurot ka kanyak. Tapno sigurado nga umay ka. Sabalin tumanan ti papanam. Nanang, naluto ka din dayta si daan. Mabitlangan. Mabisin ka, main. Itatayo lang agsasangwa amangan na. Ay, kastoy ko maakanayon. Isardeng kong taginaw. Nasaya at tatang no kasta ti aramidan nyo. Kababain, kat na ikanak ni Sir iti trabaho. Nanyangay kumamat ti aramidaw. Siya kano ti mang talaw, di dagay di abagatan. Pedreng, Apay tatang. sikat ti kaduak. Iso asaan ka mo tinyag sugsugal anak ko. Adang trabaho ta. Ala, nasayaat nga ron no kasta. Amin tayaw, agbalbaliw. Taday ta ti pagayatan ti Diyos.
Ikagumaan tayo ti agbyag iti pagayatan ti Diyos. Wananang, agtulnog tayo iti Diyos. Tapno makipagkaykaysa tayon to, ijay pagarian na. Kabayatan as ibibiyag tayo, inta agrokbab iti Diyos, agtungpal tayo iti amin a pagayatan na, kat iti udi na, intay to awatan ti kunggo na nga ipaay na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay. Na inbag nga oras kada kayo amin.